KUKI KHUTLAI PAIBA SINGNA NONGMEI KAPSHILAKTRE HAIDUNA Lamdam Asida Tangdu Leitaba Phivam Hanjilakle Haibiganu MATAM CHUPAGI OINA KUKI SINGNA NONGMEI KAPSHILAKTANABA THOURANG PAIKHATPA MATHOU TAI HAINA JDU Manipur State Unit ki Vice President Shanjoy Ahanthem na PHONGDORAKLI Hauzik Oriba Manipur ki Phivam asigi matangda Shanjoy na hai ngarang more police ki SDPO oiba tingtham ananbu sniper rifle sizinaduna hatkibagi thawong ado akanba moongda yaningde Haukiba September thada NIA ki inquiry report matung ina Manipur da thokliba iranga se India ki mathakta foreign terrorists singi thaushilna thoganbani haina laukhrokrabaso ngasi fawba madugi chapchaba action amata laukhatriba karigino haibase hangningai oirakle India ki internal security yaikhai thingaiba thokhalle Khangla fawbada KUKI foreign terrorists singi mathakta surgical strike na chingba makhal kaya ki operation chathaba yarabani Laingak pairiba BJP Manipur Pradesh ki president na Manipur ki issue ase hauzik fawba mamutana khanglamdre Manipur ki separate administration tanbada yauriba KUKI jo furuk ki MLA tarit ki mathakta tha taruk suraklaba fawbada karamba action lakhatrabage Thokliba irang asi tung koiba moongda warosinama puraknaba luchingba singna achetpa firep amagi makhada thabak tobiyo haina Shanjoy na makhatarakle Manipuri ekoi punama Bharat ki jati amani khanbiragadi athuba matamda Manipur ki irang ase athuba matamda loisinanaba sinbiu platform ma da wari sanabire haraga permanent oiba conclusion nama madugi solution nama poranganaba honabiu lamdam asigi lenga ki luchingbiriba honorable chief minister amasung ato luchingba kaya nasu prime minister gi manakta chatlaga home minister unabire haraga lamdam asi wai base muktangdi athuba matamda praja mayam se Tangdu Leitaba Netaba Punsi Layan View Aikogi Mayumakai Mai Tabi Raba Aduguma Pong Kuding of the Mayumakai Sing Amuk and Sabire Haraga State Force Na Nakan Bire Haraga Lamdam Dugi Village Volunteer Sing to the authorized of Bire Harakan and Bire Haraga Tangdu Leitaba Nungaiba Kuyatu Sitpa Source and Intano Honba Adugumlava Intatatulam Mama Muktadi Pubiro Sinbiro HAIDUNA Marile Naba Punumaki Uning Sing Sinje